Esselamu alejkum ve rahmetullahi ve berekatuh. Živinaja ko stresno vakti, živinaja ko pharo vakti, živinaja ko vakti koga o manuša živinena phareste, nane rahati. Kozom puti ko životo slučingja pes amenge te bhaktina sa taro amaro životo, te roda negde averte rahatluko, te roda rahatluko ko dur than negde, kote so nikas amen na pendžaraja, nikupa ni amen na pendžarela amen. Kozom puti ko životo manglem te mukha sa, te naša. Kozom puti ko životo daldingjem ki jekh točka, hem zamislime siem sine. Nekoj šaj, nekoj kerela sine amencar lafi, nekoj nakhela sine uz amende, ama amen na primetinaja le sine. Kobor puti ko životo vkingjem, kobor puti ko životo vakergjem: akava i tano kraj. Akava i tano posledno so šaj te trpinav. Ednostavno, dži akate sine mlo. Kozom puti ko životo rovgjem. Kozom puti ko životo razočaringjem amen. A džanena li soske tano adava agjaar? Odoleske soske amen ko životo i fitra amari, i priroda amari tani te manga samo nešto te dobina šukaripe, a bizo nešto te našava. Mangaja stalno te asa, a nikogaš ma te rova. Mangaja stalno te ova strekna, a nikogaš te na ova bestrekna. Agjaar ni tano manuš. Agjaar o Allah stvoringja amen, asavki amari fitra tani. Samo mangaja nešto te ovel amenge rahati ko životo, samo mangaja nešto te ovel amenge šukar ko životo. Ali o pravilo e Allaheskoro tebareke ve teala ko akava dunjaluko tano: za da nešto te dobine, nešto mora da hem te izgubine. Odova i tano jekh jekhea povrzimo. Džanena adava, sine jekh manuš kova, te vakerav, sine nestrekno ko po životo. Ništo na sine leske interesno. Kaj hem te džal, kaj hem te phirel, so hem te dikhel, na sine leske interesno ko životo. Hem stalno krivinkerela sine okole manušen kova so vakerena leske sine: e be manušea, stalno sian tužno, stalno tuke nešto pharo. Soske nekogaš na isprajnea tut, hem te živine tut srekno to životo. Pa akava stalno krivinkerela len sine, vakerela lenge sine: a, akala i tane manuša kova so nane len emocija. Kova so na halile o pharipe akale dunjalukoskoro, Allah na iskušingja len odolea so man iskušingja man. Pa jekh dive jekh phuro sovetungja le, hem vakergja: šun ma be mo čhavo. Ako već doborom pharo životo živinea ko dunjaluko, soske na mangea te bičhalav tut ko filani hem filani than, isi jekh mudrako, kova so živinela but šukar. Dža ki oleste. Vaker leske to problemi, ov ka pomožinel tut. Pa akava nesar bešlo jekh dive, razmislingja, vakergja korkori peske: pa ko pravo akava manuš. Ka džav ko akava manuš, neka vakerel mange ov kote o čare me problemeskoro, sar te živinav strekno, ednostavno but nestrekno sium. Džala ko dova mudrako, khuvela andre ko mudrako, dela le selami, hem vakerela leske: akala, me aljum dži tute te de me jekh nasihati. Živinava nestrekno pharo životo. So te kerav? Pa o mudrako vakergja leske: šun man akana. Lelja jekh roj o mudrako, hem čhivgja leske nekobor kapke pani ki roj, hem vakergja leske: astar akaja roj, hem dža, vakerela, phir ko mo dvoro 2 satija. Pala ko 2 satija ava mande. Ama nikako o kapke, o pani taro kova, tari roj nikako te čhore. Sar ka dža, agjaar ki rane tut e pajnea. Dobro. Lelja akavi roj e pajnea, gelo ko dvoro, phirgja, kergja, posle 2 satija iranela pe ko mudrako. Hem vakerela leske o mudrako: So kergjan? Vakerela: Aki roj e pajnea na čhorgjum. A, akala, dobro. So dikhljan ko dvoro, so isi? Pa vakerela: Te vakerav tuke, but šužo dvoro tano, primetingjum deka i šužo, ama, vakerela, o šužipe leskoro na dikhlum. Soske, vakerela, me but irangjuma levo, desno, ka čhorav sine, vakerela, o pani tari roj. Sium sine koncentririmo ki roj. Pa vakerela: Angjum tu ki roj. Vakerela: Na dikhljan ništo aver? Vakerela: Na. Dobro. Vakerela: Hajde isto le akana i roj. Džava, vakerela, phir panda jekh krugo ko dvor, hem pale ava, vakerela, ama kava puti isi tut jekh zadača. So, ka dikhe ko dvoro so arakhavge ola, pa me ka pučav tut, a tu ka vakere mange. Važi, nane problem. Lela kova pale miroj e pajnea, phirela ko dvoro. Ama akana više zadača leskiri tani te dikhel o dvoro. Hem isto do pani da ma te čhorol le. So te dikhel ko dvoro, baro šužipe. Bare pajna, bare bavče. Ogromno šužipe, ovoše razno bajrola. Baro šužipe ko dvoro. Iranela pes posle neso vreme ko mudrako, khuvela hem andre vakerela, i vakerela, but šužo dvoro isi tut. Me preska čače na primetingjum akava. Ama vakerela o dvoro, vakerela, epten tuke šužo. Razna bavče isi tut, razno ovoše isi tut, razna pajna thavdena. Čače vakerela tano šužo. E, o mudrako vakerela leske, a, znači, vakerela, dikhljan o dvoro, oja. Dikhljan li akava, oja, vakerela, dikhlum. Dikhljan li akava, oja, dikhlum. Dikhljan li, vakerela, save kilimija isi. O, vakerela, but šuže kilimija, but skupa kilimija isi. Vakerela, dobro. A vakerela, kaj o pani tari roj? Akava kova dikhela, o, vakerela, čhordilo o pani. Hem o mudrako vakerela leske. I suština e životoskiri tani, ako mangea ko nešto te uživine, te džane nešto ka našave. Prvo puti geljan, koncentriringjan tut ki roj. Agjaar, na mangljan te našave o pani. Ama na dobingjan ništo za vozvrat taro šužipe e dvoroskoro. Tu ništo na dikhljan. A o pani irangjan. O dujto puti koga geljan, uživingjan ko šužipe e dvoroskoro. Ama o pani našavgjan. E, vakerela adaleske. Našti sako životo te ovel tuke strekno. Ponekogaš nešto ko životo mora te našave, za da nešto javer te dobine. Za da mangea strekno te živine, za da javer nešto te dikhe, hem strekno te osetine tut, šukar te osetine tut, ama nešto tutar ka našave. Našti te ovel tut ko životo, ako na mučinea tut. Našti bešindoj khere sa te ovel tuke servirimo. E našti stalno da te ove čalo. Soske nane te džane sar i te ove bokhalo. Ako non stop sian čalo, tu nae te verune okolen soj bokhale. Ako non stop sian barvalo, tu nikogaš nae te verune okolen soj čorole. Ako non stop sian sasto, tu nikogaš nae te verune soj nasvalipe, na osetingjan odova. Akaja tani te vakerav jekh mudrost e Allaheskiri te bareke ve teala ko akava dunjaluko. Za da te asa, mora te džane soj tano adava rojbe. Za da te ovel tuke nešto strekno, mora te ukusini nestreka da. Za da koga ka ovel tuke nešto streka te radujne tut. Se ako sa sine tuke strekno, koga ka radujne tut, koga ka razlikujne soj, te vakerav, nestrekna manuša, soj strekna manuša. Adaleske živin o životo agjaar. Lokho. Ma sikirin tut nešto soske so panda na alo. Adava nae dži ki tute. Adava i tano dži ko Allah te bareke ve teala. Kozom hem mangea ponekogaš sikirin tut ko dunjaluko. Kozom hem mangea ponekogaš randi phuva katar o kotar iklov. Samo Allah te bareke ve teala so dengja tut. Samo odova ka ovel tut. Odoleske odova so isi tut, odolea ker tuke strekno životo. Ker te familijake o životo. Ov zadovolno odolea so Allah dengja tut. Soske Allah tu dengja tut o najbaro barvalipe. Isi tut jakha, bezo pare dengja tut o Allah te dikhe. Nekas adava nane. Isi tut pre te phire, vasta te astare, čhib lafi te kere. Isi tut sluh te šune. Sa adava i tano ogromno barvalipe kova so tu ne bi dea le ogromno zlatoske, ogromno parenge. Te vakerel tuke nekoj, de man te jakha te dikhav lenca, te kinel to vid, tu nae te de le, nae te bikne to vid. A muk samo tu so isi tut adava, Allah dengja te čhaven da, te familija da. Zar adava na kerela tu le strekno? Zar na trebela le adaleske strekno te ove? Rahati sian. Nikoj na smetinela tut ko životo. Rahati živinea to životo. Nikoj na khuvela tuke ko udar. Rahati sovea. Jekh puti šaj te ha, strekno te ove. Ma živin sar okola kova so darana te phiren korkori. Sar okova kova so nane len sojbe rakjate. Sar okova kova so ofkinena taro odova ma te našaven po barvalipe. Živin agjaar sar o Allah so dengja tut te živine. Ov zablagodarno. Stalno strekno ko životo ka ove. Hem jekh pamtin. Za da nešto te dobine ko životo, mora da nešto ponekogaš te gubine. Za da o Allah te phravel tuke javer udar, jekh mora te phandel tuke. Adava i tano stvarnost e životoskoro. Esselamu alejkum ve rahmetullahi ve berekatuhu.